Merhabalar, bu videomuzda Samsung SM-T113 tablete LineageOS 14.1 ROM'u nasıl yüklenir onu göstereceğiz. Ben daha önceden bu işlemi videosunu çekmiştim, kanalımda da mevcut. Yalnız bu videoda o işlemin biraz daha kısa versiyonunu gösterdim. Ayrıca diğer videoda TVRP yüklerken problem yaşayanlar olmuştu. TVRP yüklemesini bu videoda gösterdiğim şekilde yaparsanız o tarz bir problemle karşılaşmayacaksınız. İşlemlere başlamadan önce her zamanki gibi birkaç uyarımız var. Onları yapalım. Bu videoda gösterdiğiniz işlemleri yaptığınızda cihazınızda oluşabilecek herhangi bir arızadan ben sorumlu değilim. Sorumluluk tamamen size aittir. Yine bu videodaki işlemleri yaptığınızda cihazınızda veri kayıpları yaşayabilirsiniz. O yüzden bu işlemlere başlamadan önce cihazınızdaki verilerin yedeğini aldığınızdan emin olun ve bu işlemlere öyle başlayın. ROM'la alakalı kısa bir bilgilendirme yapalım. ROM'un Android sürümü Android 7.1. Samsung'un bu cihaz için verdiği orijinal ROM Android 4.4. Cihazın Android versiyonunu orijinal olarak daha yükseğe alamıyoruz. Yalnız bu videoda gösterdiğimiz LineageOS 14.1'i yüklerseniz cihazınızın Android versiyonu 7.1 oluyor. Yani Android versiyonumuz yükseliyor ve yüklenmeyen birçok uygulama cihaza yüklenebiliyor. ROM'da iki tane hata mevcut. Birincisi ve en önemlisi kamera hiçbir şekilde çalışmıyor. Başka programları da deneseniz sonuç değişmiyor. Hiçbir şekilde kamerayı kullanamıyorsunuz. Ayrıca cihazda offline şarj özelliği yok. Yani bu ne demek? Cihazınız kapalı konumdayken cihazınızı şarj edemiyorsunuz. Yalnız bu şu demek değil, cihazınızın bataryası bitti ve şarj edemiyorsunuz. Bu demek değil. Cihazı kapalı konumdayken şarja taktığınızda cihaz otomatik açılıyor. Yani ben cihazı kapatayım biraz daha hızlı şarj olsun gibi bir şey diyemiyorsunuz. Diyelim cihazınızın şarjı bitti. Şarj bittikten sonra cihazınızı şarja taktınız. Bu sefer cihaz açılabilecek güce gelene kadar kapalı duruyor. Açılabilecek güce ulaştığında açılıyor ve yine açıkken şarj olmaya çalışıyor. Yani kamera hiç çalışmıyor. Ayrıca cihaz kapalıyken şarj olmuyor. Bu iki bilgiyi de verdikten sonra işlemlerimize geçelim. Video altına koymuş olduğumuz linkten RAR dosyasını indiriyoruz ve içerisindeki bütün dosyaları arşivden çıkartıyoruz. Evet, dosyalarımız masa üstüne geldi. Ben bunları şöyle kendime göre sıralayacağım. Odin'i koydum önce. Hatta driver'ları en başa koyalım. Ardından LineageOS, Open Google Apps ve Magisk. Şimdi bu dosyaları böyle sıraladım. Önce Samsung driver'larını kuracağız. Dosyaya çift tıklıyorum. Bende zaten kuruluydu. Sizde bu çıkmayacak. Yes diyorum. İleri kur diyerek kurulumu tamamlıyorum. Evet, driver'larımızın kurulumu tamamlandı. Son diyerek işlemi bitiriyoruz. Şimdi Odin klasörünü açalım. Ve Odin exe dosyasını açalım. Bir uyarı geliyor. OK dedik. Şimdi burada AP butonuna tıklıyoruz. Ve klasörümüzün içerisindeki şu TVRP dosyasını göstereceğiz. Evet, klasörümün içerisindeyim zaten. TVRP dosyasını seçiyorum. Ve dosyamız şu anda eklendi. Yüklemeyi başlatabilmek için cihazı download moda alıyoruz. Evet, şu anda benim cihazımda Android 4.4 yüklü. Hatta hızlıca ayarlar kısmından gösterelim. Cihaz hakkında giriyorum. Bakın Android 4.4.4 yüklü. Şimdi cihazı download moda alacağız. Öncelikle cihazı kapatıyoruz. Şu anda cihazın kablosu bilgisayara bağlı değil. Evet, cihazımız şu anda tamamen kapandı. Şimdi ses kısma güç ve menü tuşlarının üçüne birlikte basarak cihazı download moda alacağız. Menü tuşuna bastım. Ses kısmaya basılı tutuyorum ve güç tuşuna da şu anda basmaya başladım. Üçüne birden basılı tuttuğumuzda bu ekran geliyor. Bakın burada volume up, continue, volume down, cancel diyor. Eğer volume down yani ses kısmaya basarsak cihaz yeniden başlar. Ama biz burada devam etmek istiyoruz download moda. O yüzden bir defa ses arttırma tuşuna basıyoruz. Ve cihazımız download moda girdi. Eğer cihazınızın ses arttırma ve ses kısma tuşları çalışmıyorsa onun için de bir çözümümüz var. Şu anda sağ üst köşede çıkan karta tıklarsanız ses kısma ve ses arttırma tuşları çalışmayan tablette bu işlemi nasıl yapabileceğinizi göstereceğim. Şimdi işlemlere devam ediyoruz. Bu kısımda cihazımızın kablosunu takmamız lazım. Bakın burada ID.com kısmında herhangi bir cihaz görünmüyor. Şimdi cihazımızın kablosunu bağlıyoruz. Evet, cihazımızın kablosunu bağladığımız anda ID.com kısmına bir tane cihaz eklendi. Com3'te bir tane cihazımız bağlı. Şimdi buradan Options kısmına geliyoruz ve buradan Auto Reboot'u deaktif ediyoruz.
Yani cihaz otomatik bir şekilde yükleme tamamlandığında yeniden başlamayacak. Bu ayarları yaptıktan sonra yine log kısmına gelelim. Durumumuzun ne olduğu yazıyor burada. Start butonuna basarak işlemi başlatalım. Evet, şu anda TVRP yüklendi cihaza. İşlem tamamlandı ama cihazımız yeniden başlamadı. Bu kısımda cihazı TVRP ile başlatmamız gerekiyor. Bu sefer menü tuşu, ses arttırma tuşu ve güç tuşlarına beraber basıyoruz. Önce menü tuşuna bastım. Sonra ses arttırma tuşuna bastım. Ve en sonunda güç tuşuna basılı tutuyorum. Cihazımız TVRP modunda başlayana kadar bu şekilde basılı tutuyoruz. Evet, cihaz kapandı. Hala basmaya devam ediyorum. Samsung yazısı geldiğinde güç tuşundan elimizi çekersek, bakın sol üstte bir de ünlem var. Ve şu anda cihazımız TVRP modunda başladı. Şimdi TVRP'nin tamamen başlaması için burada gördüğümüz sürgüyü sağa doğru çekerek bırakıyoruz. Ve TVRP'nin ana menüsüne ulaşıyoruz. Şimdi burada Odin'i kapatabiliriz. Bu klasörü de kapatalım. Evet, TVRP tamamen başladı. Şimdi cihazımızdaki her şeyi sıfırlamamız lazım. Wipe menüsüne giriyoruz. Buradan Advanced Wipe'a giriyoruz. Ve bu kısımda Dalvik, System, Data, Internal Storage ve Cache seçeneklerini seçiyoruz. Hemen uyarımızı tekrardan yapalım. Bu işlemi yaptığınızda cihazınızdaki bütün veriler silinecek. Daha önceden de söylemiştim. Yedekleri almadıysanız bu işlemi yapmayın. Şimdi sürgüyü kaydırarak cihazın sıfırlanmasını sağlıyoruz. Evet, işlem tamamlandı. Şimdi aşağıdaki geri butonuyla en geriye geliyoruz ve buradan Reboot diyoruz ve ardından Recovery'yi seçiyoruz. TVRP'yi tekrardan başlatacağız. Burada herhangi bir sistem yüklü değil diyor. Yine de yeniden başlatmak istiyor musunuz diyor. Evet demek için sağa kaydırıyorum. Ve şu anda cihazım tekrardan TVRP ile açılacak. Evet, TVRP tekrardan başladı. Bu sürgüyü çekiyoruz. Şimdi cihazımıza buradaki dosyaları atacağız. Eğer root yapmak istemiyorsanız Megis dosyalarını atmanıza gerek yok. Sadece Lineage OS ve Open Google Apps dosyaları yeterli ama ben root da yapmayı göstereceğim. O yüzden hepsini kopyalıyorum. Bu bilgisayara giriyorum. Cihazın hafızasına giriyorum. Bakın cihazımızın hafızası bomboş ve buraya yapıştırıyoruz. Sadece TVRP dosyası var burada. Evet, dosyalarımız cihazın hafızasına kopyalandı. Şimdi cihaza geliyoruz. Ekranınız kapandıysa menü tuşuna basıp sürgüyü kaydırabilirsiniz. Install butonuna basıyoruz ve bakın burada cihazımızın hafızasındaki dosyalar görünüyor. LineageOS 14.1'i seçiyorum ve sürgüyü kaydırıyorum. Şu anda cihaza ROM yükleniyor. Evet, ROM'un yüklenme işlemi tamamlandı. 2 tane hata veriyor. Bunların herhangi bir önemi yok. Ardından bir defa geriye geliyoruz. Ve buradan Open Google Apps dosyasını seçiyoruz ikinci olarak. Seçtim dosyayı ve sürgüyü kaydırıyorum. Şu anda cihazımıza Google uygulamaları ve Google hizmetleri yükleniyor. Evet, Google uygulamalarının yüklemesi tamamlandı. Ardından geriye gelelim. Eğer cihazınıza root yapmak istemiyorsanız Reboot butonuna basıp Sistem butonuna basarsanız cihazınız yeni ROM'uyla başlayacaktır. Ama şimdi ben geri geliyorum. Root işlemini de göstereceğim. Tekrardan Install menüsüne geliyoruz ve buradan Megis 25.2 zip dosyasını seçerek sürgüyü kaydırıyoruz. Şu anda cihazımıza root işlemi yapılıyor. Root işlemi de tamamlandı. Şimdi Reboot sistem diyerek cihazımızı başlatıyoruz. İlk açılış 10 dakikaya kadar sürebilir. Sabırla bekliyoruz. Evet, şu anda ROM açıldı. Next diyoruz. Dil seçimimizi yapıyoruz. İleri diyoruz. Sim kartı takın diyor. Buraya atlıyoruz. Yeni bir cihaz olarak kuracağım. Kablosuz ağa bağlanabiliriz. Ben bağlanacağım. Evet, burada güncellemeler denetleniyor dedi. Bir müddet bekliyoruz.
Evet, burada Google oturumumuzu açmamızı istiyor. Ben şimdi hesabımı da açıyorum. Şu anda Google hesabımı da ekledim. Burada ayarlarımı yapıyorum. Ben hiçbir şeyi kabul etmiyorum burada. Her şey hazır diyoruz. Burada LineageOS özelliklerini istemiyorum. Sonraki diyorum ve başla diyoruz. Ve cihazımız başladı. Hemen ben buradaki uygulamaların bir defa yan yana olmasını istiyorum. O yüzden buraya uzun basıyorum. Ayarlara giriyorum. Ve çekmece stilini bölümler değil de kompakt olarak düzeltiyorum. Şu anda uygulamalara girdiğimizde yan yana görünüyor. Şimdi bir cihaz hakkında kısmına girip Android sürümümüzü kontrol edelim. Ayarlara giriyoruz. En aşağıya gidiyoruz. Tablet hakkında kısmı var. Buraya giriyoruz. Android sürümümüz 7.1.2. Böyle uzun basarak tabletin Nougat olduğunu görebiliriz. Şimdi buradan çıkalım. Uygulamalara girdiğimizde cihazımızda Magisk uygulamasını göremiyoruz. Aslında Magisk'i yükledik ama APK dosyasını da yüklememiz lazım. Dosyalar kısmına giriyoruz. Evet, buradan tabletimizin ana dizini olan SM-T113NU'yu seçiyoruz. Ve burada APK dosyamız mevcut. APK dosyasına tıklıyoruz. Bilinmeyen kaynakları aktifleştirmemiz lazım. Ayarlara gidiyoruz. Ve birazcık aşağı inerek buradan bilinmeyen kaynakları aktif ediyoruz. Tamam diyoruz. Şimdi geri geldik. Tekrardan Magisk uygulamasını yüklüyoruz. Ve şu anda Magisk yüklendi. Aç diyelim. Evet, ek kurulum gerekli diyor. Cihazımız yeniden başlayacak. Tamam diyoruz. Ve cihaz 5 saniye içinde yeniden başlıyor. Bu açılış bir nebze uzun sürebilir. Sabırla bekliyoruz. Evet, cihaz tekrardan açıldı. Evet, şimdi uygulamaların arasına Magisk'in geldiğini görebiliyoruz. Magisk'i açıyoruz ve yüklü 25.2 yazısını gördüysek cihazımıza Magisk sorunsuz bir şekilde yüklenmiş demektir. Şimdi bu kısmı kapatalım. Kamera uygulamasına girelim ve kameramızın çalışmadığını görelim. Kameraya tıklıyoruz. Konuma izin veresin mi? İzin versek de vermesek de fark etmiyor. İzin ver diyelim. Kameraya bağlanılamıyor. Kamera hatası diyor. Bu hiçbir şekilde düzelmiyor. Başka uygulamalar yükleseniz de bu problemi düzeltemezsiniz. Bu cihazın donanımından kaynaklı bir problem. Buna uygun bir yazılım geliştirilememiş. Şimdi bir de cihazın şarj yüzdesinin görünmesini istiyorum. Bu daire şeklinde görünmesini istemiyorum. Ayarlar kısmına giriyoruz. Aşağı iniyoruz. Ve bakın burada durum çubuğu var. Durum çubuğuna giriyoruz. Ardından aşağı iniyoruz. Pil göstergesi, pil durum stili daire diyor. Ben bunun daire değil de dikey simge olmasını istiyorum. Pil yüzdesinin de simgenin yanında olmasını istiyorum. Bu şekilde %96 olarak şarjım görünüyor. Böyle kullanmak istiyorum. Onun haricinde genel ayarlarınızı istediğiniz gibi yaparak cihazınızı kullanabilirsiniz. Böylece videonun sonuna geliyoruz. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, bu tarz içeriklerden haberdar olmak isterseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.